Pesalome ya 54. Thapelo ya go emelana le baba ba ba gaketseng. Sefela sa thuto sa ga Dafita se se kwaletsweng mo Pedisi. Se opedisiwe ka kwadi ya dithapo. Motlheng o le fa batho ba Sife ba tsile go Saule, ba mo raya ba re, a Dafita ga iphitlha fa go rona. Modimo nthuse ka leina la gago. O ntshiamisetse ka thata ya gago. Modimo utlwa thapelo ya me. O reetse mafoko a molomo wa me. Gonne ba ba matepe ba ntsogetse. Diganka di batla botshelo jwa me. Ga ba gopole Modimo. Bona, Modimo ke mothusi wa me. Morena ke ene yo tshegetsang bophelo jwa ka. O tla busetsa baba ba ka bosula. Ba nyeletse ka fa boammaruring jwa gago. Ke tla go direla setlhabelo ka pelotshweu. Ke tla leboga leina la gago, Morena, gonne le molemo, gonne le nna moletsi mo tlalelong yotlhe. Mme leitlho la me le lebile baba ba me ka boitumelo.